Tisina wa gang report ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve, kei min ahile Thinthang Haokip. Tuni kho April, 1st April 2025, tuni kho ahi Kuki Inpi Trade and Commerce lamkaina a chulai ADC road na hi one day market amaho hi Kuki Inpi KIM R&R abang le KIM Commerce Department in tohgon anei hi, chi hi itobanga tohgon anei ham ti hi TC Network a hi vahlhahna ihin nei diu hin tin, tuhin lai ahin, lai mun ahin restaurant neo khat akihong in, chulai mun a hi katou uva, theitui kadon uva, nunglang sese a kho abon uva me achoh u ahin, hiti hin me ma jouse hi wholesale rate ahin, alu ho jong, aban le tomato ho jong, garlic ho jong akiman thei lheh jengin, mun dang a chu alu ho price mei mei hi 40 lang ahin, tuni kho hin 25 mu thei ahi ti chu amasapen a hetsahna kahin nei hin tin, hiche min market system achepi dan le amaho hin ipi plans and policy anei uva, hitobang tohgon anei u ham, profitable umlou a hitia hi atoh uva ahilou le abana hi ipi ti ahin joh be ding u ham ti hi hiche TC Network ground report na hi ini vet jom jing peh diu hin tin, aban le jou phat le organizing committee ho toh jong kihoulimna ana nei u tin, hitobang plans and policy hi ipi tup le doi anei uva ahin bol u ham, ahilou le wholesale rate hi mi, eiho lang hi gasei dingin consumer club ahilou le adang dang ti jong a function behseh pon, chijeh a hi mipi hin adei dei a, adei dan cheh a price ho, thil man ho hi akisah jeh a joh u ham, ahilou le mipi ngaichat toh dungjui a compensate bolna thei dinga joh u ham ti ho jouse jong hi tuni kho organizing committee, Trade and Commerce, Kuki Inpi Manipur tohgonna noiya ihin vahlhah peh diu hin tin, jou phat le organizing committee ho toh, jou phat le organizing committee ho toh houlimna ihin nei nalai diu ahi ti chu hetsahna kahin nei hin tin, tuhin ban neicha in thil joh lhah dan ho le restaurant abol dan ho jong hoitah in vahlhahna ana nei jing nalai ute. 35 na. Carrot 70. Tuhin Kuki Inpi T&C, Trade and Commerce Department Chairman Pu Chuchun toh chomcha kihoulimna ana nei utin, abana hi chi be jing lai diu ahi. Kipa ume, Salchon na pat mun ta ti sina utin ipu. Kei jong kipah e. Thudohna ana jom pai jing tin hiche KIM noiya hi T&C ti diu ham na, Trade and Commerce Department hi iti kuma hung kiphutdoh ham ti hi, mi tampi in nangho hi media masanga na kilang ji pouvin na, chi history hi themkhat na mipite het dinga brief na bol thei ding ham. Kipa umin. Trade and Commerce Department hi 2023 December Date 7 ni a hung kisemdoh ahin. Ajeh chu gal le tol nei lai, Meitei ten tha chimit dinga eikoi lai tah uva, lamkai, Kuki Inpi Manipur a dinga Inpi Pu Ojang hin, chuteng le PP admin Pu Jangmang Haokip hin, chuteng le General Secretary Pu Kaikho Gangte, amaho chengin lung ahin gelkhom uva, chuteng le department danga, Rehabilitation Resettlement hin tin, chuteng le Finance Department ho, Department of Finance, Kuki Inpi Manipur ho in ahin gelkhom nauva chu Trade and Commerce Department hi koi louvin akhoh tai ti phat uva chu, hichea chu, kei jong chu, lai chu Inpi thupina chu, che le vah le a na kium jeh chun, chilang pang hi nang ichan gei khat a suhhat ding pa chu, nam a dinga chu, itile economy chu gal le tol lai nei hi jeh uva, economy chu itile suhhat thei diu ham ti jeh a chu, presentation khatvei nivei eibolsah uvin, chea chun kabol le hin, chea kona chun Trade and Commerce hi iti plan che a, iti policy bol diu ham ti pa hi hung kisem, hung kigol a, chea kona chu, Trade and Commerce, Department of Trade and Commerce hi hung kisemdoh ahin ti chu, neo khat chomcha jong kan sei ahi. Tuhin aban kidoh na che be pai kit tin. Chi Department of Trade and Commerce in tuni chan geiya na, kim noiya ahilou le mipi te a dinga, na work progress u ahilou le, na achievement u iti diu ham, chi one day market masanga hi na, na boldoh ho themkhat, mipi te het dinga highlight nan bol thei. Boldoh hi, sim thei chu atam tan. Ajeh chu, skill development jong chu 2024 February lah chun, DIC, District Industries toh ana kithu in, hia chun, numei 45 tobang hi, tailoring hi ana kipen, 1 month na ana kipen. Abana chun in vet kit na hile, Nalon to Jojang Tek lampi a hin Road and Transport toh ana kithu in, chuteng le, inam sepai ho toh, Pu German toh kithu in, chea chun, hia lampi jong Nalon to Jojang Tek chan lhunsah thei in ana kikoi in. Hichun, hiche jou a jong chun, eimite, eiho Kuki te, Kuki chate chenna jouse, Tengnoupal hin, Chandel hin, teng le dangdang, holai kona chu neh le chah, i kipuhto uva, i kikomto uva le chun, i hat thei diu ham, ti pa chun, i kive in, Jiribam chan gei jong kiche in, hiche cheng hi, tamtah hi, hijongle, tuchan gei a hin, tuni hin, economic conclave jong chu, ningkum chun ana kibol in na. Hiche economic conclave a kona hin, mipi jong tamtah in aphatchompi in. Tuhin, SBI manager pa chun, Tuibung a pa chu khatvei in phone in. Aman seina chu ipi ham tile, tuhin, tuchan hin loans, ahilou le business loans la ding ho hi atam behseh tan. Ka employee u lhom toh, client hi tam val tai ti hin na. Tabanga chu phatchomna le, eiho khantouna, chan gei khat a business langa hi, neo khat, khantou imachal dan u chu gal sung hijongle, eihon tuchung hi, vangsetna chungchon kisem tha thei dinga inei pau hi, kei jong, it's a blessing kati na. Hia chu, tuchan gei a, abana chi, tukum kum thah dinga hi, tua, hiche one day market pa hi hung kibol hi, apatna hi. Tuin thudoh abanin che be pai kit tin, laiya work progress on in sim doh le, atam bol tai na. Chulai hi kin, themkhat confuse kachena khat hi um jin. R&R toh, T&C ho hi, thakhat a che khom ham kati ji le, a branch chom chom a hung hi kit in na. Kim noiya hi keihon het dan a chu. Chuteni difference hi themkhat nan hin che diam? Henge, hilchen thei hi. Rehabilitation resettlement hi amaho hin atamjo a abuipiu hi IDPs ho le, not relief tile khat, neh le chah thah lang pa ahipon na. Amaho hi resettle bolna ding pa hi. Khochen vengchen, suhtup ding, chuteng le kho hung kidalha ho iti nunglut thei ding ham ti pa hi rehabilitation resettlement a abuipi hin. Hiche khochen vengchen ho hung lolhinna dinga chu trade and commerce chu ngai kit hin. Hijeh a trade and commerce hi, tuni chan gei a hi, office jong katou khom uvin, ajeh chu office jong hi achom chom a tou thei nahi vanga chu, akinai pen tabang kihi jeh chun na. Hia chu, khochen vengchen lolhin dinga chu trade and commerce, economy jong chu, market kiti jong chu kisuhtup lou uva ahile, khochen vengchen lolhin jou lou ding ahi ti jeh a chu, jeh a chu trade and commerce toh hin RR hi neokhat akinai pen, athakhat dan a min agel khom ji hin na. Aban le keiho jong hi, Ichan gei ham chu media jong chu expose un kaha hi dih poi na. Ajeh chu thil kibol kitong jouse hi chan gei ham khat a hi discreet tah a kikoi a, neo khat tah hi low lying a kiche a na, ol ol a kikoi hin. Hin kipa um in tunia hi neocha hijongle hiche one day market, ajeh chu inflation hi asang mama tan, Lamka tol sung hi na. Hia chu hiche inflation hi suhkhang na dinga chun abulpen a chu ipi pat diu ham tile grassroot a chu anche hin, anche lou hin hin. Anche hi Longhui ngo hi ahung kondoh da hoilai ham tile eiho gamsung mama ngen hin na. Chu jouse hi eiho hin capture ding dan ithem poi. Hijeh a hi tunia hi keiho jong trial basis a kan bol ta diu hin na. Keiho jong kathem poi, kabol khel jong um ding hin tunia jong chu. Ahijongle tunia hi akibolna, kitohna hoi, keiho dinga experience na hung intin, mabana jong toh hoi chen ding jong hung inte ti chu tahsan ahi. Kipa um in, question kan doh masangin themkhat hung jam lut tan tin, hiche one day market chungchang hi ga kisei mai le na. A basic a hi nangho hin inflation control na ding nati uvin na. Chulai kikah jong hi inflation lampang iga vet le, chunglang New Bazar, Old Bazar toh Tuibong hi akikhel jing in na. Ga sei dinga chu laila dinga pat a jong, minu mipa khat chu me tam thim cho ding hung hile, Tuibong a kikham lou a lhai tou pai a New Bazar, Old Bazar ga cho ding in na. Chulai kah differences hi ipi jeh pen tah hin kem ahilou le a root causes hi na. Ipi jeh pen tah hung hin kem ti hi ipi tin namu em ti nan sei kei. A root cause chat vang chu kisei le, kisei khel mai thei intin, ahivang ken kamu dungjuia hi, neokhat survey hung kibol dungjuia hi, kamu dungjuia hin, anche ho lou hing tile, eiho neh le chah ho hi, atamjo hi, eiho atamjo hi, thingtang, Thangting area kona hung kondoh ngen hin na, Vaison lang hin, chuteng le, hiche hoilang, hiche Nalon lang tai na, tiho atamjo hung potdoh hin. Ahin wholesale a che teng le chun sahlang jo khu market ana umsa, stable sa hi jeh chun min ajon jo hin na. Ahile Tuibong a chu kikham pat lou hin. Ajeh a chu, ipi ham, community a dinga KSO initiative ala la in, chuteng le KIC jong ala in, chan gei ham khat a ana kifight in, ahivangin akijou pon na. Hia chu tunia hi, langa hi trial basis a hung kibol ta ding hin na. Ibol nauva kona chu experience neo neo hung kinei jeh a, chua kona chu tunia hi trial basis a hung kibol kit hin. Tuni hi control na dinga, inflation control na dinga chu me hi, ichan gei ham khat a hi, amun a hi gachoh tho a, amahon hung thah talou ding. Gachoh tho a, chuteng le chun, chua chu capture bol thei ahi ti pa chu, akimudoh jeh a chu, gakichoh tho a. Hiche gakichoh tho pa chu, langa kipulutna khat ahitan na. Hichea chu, hiche a kona chu subsidized market pa chu, wholesale chat hi hijongle subsidized pa chu hung hitan na. Neokhat wholesale sanga chu neokhat chung jep ti dan hin na. Hia chu, hiche pa hi tunia hi hung kipan ahi ti chu. Hiche hi ga kisei be kit hen lang le future long run a dinga chu nanghon jong chutabang nan bol jom jing te lou, jou lou mai thei u hin na. Hiche chu long run a dinga hi abep bep hung hi kit lou ding ham ti hi, ga sei dinga chu lunggel in hung um le na. Ipi tin nen sa. Tua hi kalunggel u ipi ham tile, boljom ding chu kigel hin na, ting dinga sei dinga chu. Boljom jing na dinga chu jo dinga chu kigot ding hin na. Hiche chu tunia hi, tuni chu response chu Pathen lungset ahoi mama jing in na. Hiche response pa jeh chun tunia hi boljom jing thei hin, chuteng le mipi nong, eiho le eiho kicho taute, eiho le eiho kisem utin, eiho le eiho kicho utin, eiho le eiho kisukhang tou te ti pa chu tunia hi mipi koma hung temna le ngehna kahin nei hin na. Nge TNC a chairman khat nahina jal in, tuni item chu kaven, keiho jong kalhat jing u hin na. Kape uvin ahile, an che lou hin tabang an chan ahi jing in. Kasei dinga chu, nga toh hung hi kit. Chuchu hi ahile mi tampi an ahung in. Chulai one day market a hi, jouse kikim ding ham kati u le, te nupi upa ho cho di bou che te kin le jong um in na. Aban item hi na increase kai uvam ti nan sei kit e. Yes, ka increase diu hi. Ajeh chu tuni chu kasei banga chu trial basis hi lai in na. Trial kati na pa chu ipi ham tile, alolhin lou le bol lou ding tina ahipon. Hi tuni alolhin louna chu positive points a la iti le tackle bol ding ham ti pa chu hi na. Hia chu tunia chu item chu lhom ding hi, alhom ding mong hi. Ajeh chu ipi ham tile financial long stable long kihi pon. Nei kham kham a hung kipan hin invest bol thei. Tunia dia kipa thu kasei nom chu Pu Doctor Reverend Jangkholam na, Pu J Lamboi na. Chuteng le Molhoi Haosapu Pu Solet Haolhungdim, ama kumpipa na. Amani a kon invest kamu jeh uva chu. Hichea kona chu hung kipan ahin na. Neocha jongle, hichea kona chu ol ol a suhkhangtou ding kiti ahin. Hia chu akit teng le vang chun, tunia sanga chu item sin tin, ipi jongle hung tam tante ti chu mipi ho henga kahin hetsah ahi. Tunia chu kan le ham kati le, keiho jong matah hung kei ding na. Akhuti le chomcha khat kaum u le na thil jouse ho kichai pai in. Chuchu ahile, abana hi item jong na lah be diu ham ahilou le, response hi na, achaina lang dingin, response hi, hoi nasah tah tah nam, na lunggel tabang nam ti sei ding. Ka lunggel sang vang chun akal val in ahoi in na. Ajeh chu capacity chu, a quantity chu kilhomsah ahin na, tunia kila chu. Ahinla, tunia chu a quantity chu kavet ahile, chutabang chu double in kilong le, tuchan gei a hi kitouna lai ding ahin na. Tuni chu pung 10 makhai lah a chu kihongdoh pan ahin. A timing in kisem vang chu pung 8 lah a hondoh thei dem kiti ahinla. Keiho dinga jong chu apatna ahi jeh chun, neokhat chu delay chu um ding mong ahin na. Athem jong kithem nai pon. Hia chu tunia laiya hung kisalal committee ho hin, chi Trade and Commerce nuai committee ho in charge kipe ho hin pontho mama tah in tong uvin na. Ahin, amahon jong expectation chu mi um tam lou diam tin hinla, akhel val a hung tam tah jeh chun tunia chu alou thei lou a chu akit teng le mipi a dinga chu koi ning thei chan koi ning a teng le ajao lou, tunia um lou jong chu hung jao be be ding chu kinepna ahin na. Hichu keihon jong tunia chu neokhat data kabol uvin, hiche data ho jouse chu kiven tin nilhah le jing le thai le chan gei phat a chu suhkim thei ham ti pa chu hung lhai kit tauvinte, committee ho chu ti pa chu kahin sei nom e. Achaina dinga nam mipi te anga na, eiho gamsung khantouna ding le eiho gamsung gotna ding na ngailutna jal a hichan gei a pan nan lou in na. Achaina kadoh nom chu nam mipi te anga hetsah nom nom le, information kai le khat hin sei thei. Atam jong hipoi, kasei nom chu nam mipi te henga. Tunia hi eiho le eiho kisem utin, eiho le eiho kicho utin, eiho le eiho kisukhangtou taute ti pa chu aneo pen a, hiche hin in suhkhangtou diu pa chu kakinepna ahi jeh a hiche pa hi te mipi te anga katepna nom pen ahi, kakipah e. Tua ihin kihoupiu hi Kuki Inpi Manipur noiya TNC Trade and Commerce Chairman Pu Chochon ahin, ama toh kihoulimnau hichan chu hitan tin, aban le chi market system, one day market system chi lhah lhah ni tham vetbena ihin nei diu, tuni in charge ho toh jong kihoulimna ihin nei kit lai diu ahi. Chula khun garlic alheng uvin. Garlic hi chi kg a ijat ham garlic hi? Kg a ijat ham henu garlic hi? 150 na. Akhuti le bazar a khu ijat ham kg a? 400 lang hi. 70 ham. Tua hi kg a 150 na. 200. 400. Oh. Lai hi garlic achoh nau hin, akichu jing uvin. Asei dan u hi, lai a hi kg a 150, bazar a hi 400 atiuvin. Hiti. Akimat ji hin, akichu lha jing uve. Hiche hi iti na joh ham a? Koi na joh ham che? Sem chulai. Ha? Chulang kam o garlic chu phatan te. Chi. Chi khu thi ta lo ham. Kono. Chi mun tina lhai le le tai la cho ho. Chilanga, noiya lut ta ko. Ka dei poi. Kg 2 na. Chi boiler la hin. Bazar a khu kg 1 a 250 ham. ahilou le ijat ham kahe hih in, chulai hi kg 1 na 200 ni ahin, hitin avah thang jing uvin. Themkhat hi avet kol diu, na vet kol diu dan hi a. Hitia hi namo lhai sah sah jing u mipi lah a. Lai hi pias jong um in. Kopi jong um in. Cho, lai khu kache be te. Chulai hi ipi ham. Lai hi pias ajoh nau hin, pias ho jong hi atamjo bei hitale kilom in. Pias hi themkhat ei khat jep in. Tomato toh pias. Tomato na nei talou mo. Hung kap ding. Kg 1 na ijat ham tomato hi? Kg 1 na ijat ham? Tomato hi. Akhuti le pias khu ijat ham? 40 na. Ai, bazar a khu ijat ei dem nu pias khu? 60, 70 na. Tomato hi la le. Bazar a. Hello le, tomato in. Chulai 35 na. Bazar a 50, 60. Abei tai la na le. Alu jong um talou. Alu hi injo a. Alu hi injo a ini cover wei tan. Alu hi lai mun a hi kg 1 na 25 hin, la hin. Asung khat ahi din aval ahi tan. Chulai hi pias le tomato ahi tan. Pias le tomato hin, lai tham cha khat bou ba nei tan. Lai hi alu alheng na lai. Alu alheng uve la hin. Ka mu ya ka hung cho. Ha? Na status a ka mu ya ka hung he. Ta ta. Ale. Na kicho lou diam? Bai ta tu, sun be ta ngo. Injo phat le an sun be diu chu. Pung ijat chan hong diam chu? Pung 2 lang chan ti lou na. Jo ke keu ba. Pe ni lim jo phat chan kap mo le. Kap tho. Ni ha le news a. Amaho jong hi tha le le tua chung hung pan u hin. Alu chang lou u hin, asun, athah sun lha lou le. Anga lou diu hin. Na nga diu ham, athah madam? Keima ni. Ya, kei, som ni. Chulanga khu ipi ham? Nga um e. Nga. Alu pum gup ka kila. Nga. Kg a ijat jat ham nga hi? Nga hi kg a ijat ham? 330 ham kg a hi? 660. Tua chu kg a ijat ham che? Che 330 choi la le. Aman hoiten hin sei o, aman hoiten sei o, ka kap hon chu. Aman hoiten hin sei mo, hin sei o. Chang chi, grass carp ho hi na. Grass carp hi 330. Rohu ho hi 370 na, silver 150. Chi kg a 150 na. Chi 150. Ipi tia chi kg a 100? Chi silver na. Silver. Chi pin khu la le chu. Chi rohu hi a na, 370. Chi silver le tho tho na. Ele, wholesale. Chin le ta dio. Wholesale a to kikhi na ipi um ham? Wholesale a to a kikhi na hi um be lou ti di ta sa. Nga hi na. Nga hi na. Chi a ling um lou te lou na. Sa li chin le na kito ta chu. A ling um lou. Ijat jong? Chi hi 250, chi 150. Jakhat nin le chun kitu cha chu la. Tuhin One Day Market in Trade and Commerce tohgonna noiya laimun a hi One Day Market restaurant khat bouseh kihong in, chulai restaurant mun a hi katou ahin, lai restaurant neinu, Madam Chunchun nu iti diu ham, ama toh chomcha kihoulimna nei kit ute, kipa ume na phat. Kipa ume. Tuni kho hi ipi tohgon anei uva na, laimun a restaurant bol dinga hi nahung kondoh jing u ham tia nahin sei thei. Amaho hin One Day Market na, nasei banga chu Trade and Commerce ho, amaho hin One Day Market bol ding na. Ti hi ele i kajipa ti ding ham ka u na, kajipa jong hi, ama jong hi, ipi ti sei ding ham, amaho pu dan diu ti ding ham na. A member hi ding ham, ipi ti ham bang chu, akichin chat chu keiho kihe nai pon na, emergency thana an gong uvin na. Amau ni khat ni ni kah a lhai na. Ahi, ahile, cha chu, ahi thei ahile, fast food jong nabol thei hi ati na ahile, cha chu, ipi ti sei ding ham, kei jong katha nom in na, che jeh a chu, kahung kikona chulai hi fast food bol a hung ki. Na expect dan toh ipi ti na mi um dan hi? Tuni marketing hi ka expect sangin ahoi jo in na. Ajeh chu first time ahin kei gel dan a hi atou ding jong um pon tin, chule ahilou ahile, ahung cho ding jong um pon tin na, atou ding jong um pon tin katia kei jong kahung kigo na hi athing pat na sei dinga chu na hi banga kahung lhun lhun a chu mi khat le ni ni hung dol in ahile ahung ho jouse chunga jong kakipah in chule chulai a me hung chohpeh ho jouse na, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in chule, kei expect sangin ahoi mama jing in na mihem hi. Mi jong atam tho in na. Mi jong atam in na. Kei final question. Langa hi market a me kijoh ho hi na. Wholesale a peh u hin alu bang chu dukan dunga chu 40 ahin na. Chulai hi 25 peh u hin. Khuti le nangin na restaurant a discount nabol nam? Ken ka discount a, ken restaurant a hi, full plate a hi 100 a kajoh hin na. 100 a kana joh hin na, tua hi chulai hi 60 a kajoh hi. Kipa ume. Laimun a hung thil joh jouse hi abon a. Abon a discount hi na. One Day Market ahi jeh a chu discount ahi jeh a chu kei in jong 100 a kajoh pa hi 60 a kajoh hi na. Ken jong katimsa ahi ti ding jing. Kipa umin TC Network te in jong chule, kei kigo, advance a hetsahna jong umlou ahilou ahile nei ngailut jal uva na. Nei hung doh ahilou ahile nei hung ikhatpi u ahi jeh in nangho chunga jong kipa thu kahin sei in chule, mabana jong lolhing peh ding le machal peh dingin, Pathen in phatthei naboh tauhen o. Keiho chunchun mukbang chunchun fast food te a kona kavailhahna nom u chu chu hi ale. Kipa ume na phat bulu ta TC Network te neipeh. Kipa ume. Tuhin lai Chunchun nu toh kihoulimna nei nei chai tauvin. Aban le langa kho item jat jat kijoh ahin. Chu jouse jong kho themkhat khat na cover i kabol diu. Kon itobanga joh a kon ipi ti apeh ham, ahilou le kon sum ala a ipi ti kijoh ham ti ho jouse system ho hi lai organizing committee iti diu ham, Kuki Inpi Trade and Commerce Department ho toh jong kihoulimna ihin neipeh nalai diu ahi. Panew sei boi. Pias hi 2.5 a 100 na long. 2.5 a 100 na chu na. 100 man no. Chu tau, chu tau. Bol tau, bol tau. Chu tau, chu tau. Mai ta. Jana kila do tam. KG 5 ve tante. Ser ni lang e. Aneo deu khat. Chi, 230 kan le di hi ana. Zo le tiang so min. Malta dong, kg 1000 ham? 50. Sel langa 40, pava 40. Chanam um lou ka mo. Um ta poi. Khoi ta la, sel lang chu la. Chi, chi. Ti ya chu chu, sel lang khat chu. Malsaro, malsaro. Ama ngan koi sa to. Ama ngan koi sa. Ka pi ta chu ken. No. Kopi sel a ijat ham? 25. 25. Aya, khat khat chan talo pi la. Kg 4 hung te ve tu so. Na ten na o. Ka ti jo lo me se fa nge. Ka ti ba ka ti. Bei ta na. Ang ne tu ko ha bi o. Kopi ma. Adang bei, adang lo ta na na. Hello. Tuibong ana. Post office koma. Kg 1 bang jai cha. An ne he. Pia so chanam ho. Mane. Pia, pia, pia. Alu ho jong sela 25 ho na. Yo, yo, tam ta kan la hi. Kopi hi kg ijat na ti ta? 25. 25. Kena chana. Hang kichai ko. Ho, ho, na la lo du ha. Ho, na la lo. Si, na de du ve. Ada, kopi, ada dang ho chu la ka. Na khe hoi thei nau ve. Pina kichu ham. Tuhin achaina dingin One Day Market organized by Kuki Inpi Trade and Commerce, amaho noiya One Day Market chelhahna chu achaina lang ana mano tan, ana mano tauvin tuni khoa chu, hiche One Day Market chelhah dan le item tampi ajolhah dan ho jong hiche TC Network ground a kona ini vechai tauvin, tua hi achaina dingin, Pa Palal tuni khoa One Day Market in charge ama toh chomcha kihoulimna ana nei utin, hichu tuni khoa TC Network a dinga achaina hung hi tai. Kipa ume, na phat malut a TC Network teni ko. Kipa ume. Thudohna le, thudohna in ana lut pai jing ding chia, kan doh nom masat pen chu tuni khoa hi na, ipi aim and objective ti diu ham na, ipi planning na nei uva na, hitabang hi One Day Market hi organize nan bol ham ti hi amasapen a nei sei thei diam? Hiche hung ki organize lona pen hi le, i bazar u hi nisin meman ho hi khang tultul, khang tultul jingin. Dei bang tah in la phai langa pat in me hung thei tapon. Thinglhang langa la tulai tah dry season hung hi thim tan. Ahile, phai langa ki depend, meilhei le eiho a thil podoh thei lou, seidoh thei lou a, mi themkhat ki contact pi a, amaho koma chu thil akiman dom a la a, kiman jep a pe thei ham, market price sanga nem jo a pe thei ham ti, Kuki Inpi Trade and Commerce Department chun ahin gelkhoh a, amahon initiative ahin lah uva, keihon kakithopi uve. Akhutia le tunia hi item ijat tabang najoh uvam ti nang? Tunia item hi kajoh u hi tam behseh lou e. Hichea kijih lhana, 15, phabep khat toh na. Atui ho, acha ho, tiu, asa tiu. Hiche hi nang mudan a na, bazar a market rate toh nangho in tuni najoh dan u hi, ichan geiya kikhel ham, differences um ham ti nang sei? Kikhel dan in vang kamu uve. Ahi chu alu hi alhangpi a hi kg a 30 in akijoh in na bazar hin. Ahivang kg 3 hi galah jongle 100 ati thotho in. Ahile eiho hin kg a 25 ipe thei diu vem kati ule. Ajeh chu ajoh ho mi kigui kit ahin na. Amaho jong share chang thei din. Kahin hisap uva le aum thei in na themkhat. Kg, amasanga 30 a kijoh pen chu 25 ding aum thei. Um thei. 20 ho average a, alhangpi a 20 ho tabang hi, alom a kalah le kalah thei u na. Chu 25 a kajoh uva le, chang chu profit pot na. Pot thotho. Akhutia hile, item dang dang aban in chi be kitin, chi cabbage kiti ho na. Adang dang jong um in. Chu jouse hi kasei dinga cabbage hi 25 tulai dry season hi nati mama in na. Chi cabbage hi export ahilou le mun dang a pat a hung ki export hin. Mun dang a pat a hung ngen vang ahin na. Ai, kol gam a pat a kila vang ahi, import ngen ti di. Import ngen. Tomato bang hi bazar lah a khu. New Bazar ti tau te thil kiman na pen hi hon ngai New Bazar hin na. Kg a 40 ti uva. Hon 35 a kipe thei na. Atung kine lou tabang ahin na. Ahi thei le milham jouse chan theina dinga na. Aman lhom a kibol e. Tunia hi abon a hi wholesale rate tabang ahilou le minimum profit na najoh dan ham ti nang sei thei ding? Wholesale price, subsidized rate a. Wholesale kiti hen lang alom lom a kipe ho wholesale hung kiti ding na. Subsidized rate a kipe. Atui bang chu plate khat a kol ho koma ilah le 200 le cheng 10 ati u chu. Abang in 220 tiu na. Keiho hin 190 kape jou u hi chu. Ajeh chu kagalah na rate u. Apat a, gari bhara toh kitoh chet a na. Tung behseh lou a. Ajoh ho dinga chu um ham um lou ham. Ajoh le kihisap lung kei ta ve. Tuta dia vang hi chu. Tuni khoa hi nabol u hi thil hoitho ahi na. Hitabang Kuki Inpi Trade and Commerce Department hitabang kilhoi thu. Nangho hin, nangho expect to mipi hung dan hi na, ipi ti namu am ti nang sei thei dem? Keiho hi ka ki arrangement kana bol khel jep uvin na. Kana bol khel jep kati chu, jan hi chana mi sales person hi 20 tabang kana gon u le, mi phabep hin, ipi ham, due to unavoidable circumstance ati uvin na, hung thei talou a um phat uva hi. Na hi, mi 10 ham khat kisutu ta chu. Mi 10 khat kisutu le, nga tham lou in nga tham u le. Adang dang ta chu hung kihop uva le. Ka expect sang uva chu mi hung tam val ta na. Mipi jo tam behseh phat a chu. Inop banga hi thil kijoh thei talou na. Adei ho jong chu khatvei khon abon a hung kihon thei lou phat a chu mi khat, mi ni ham khat chun item khat khat joh ta hen lang hile. Mipi chu hoitah cover ding. Khatvei joh a hi kijoh thei talou thei le. Ahung kijoh a le chun item jousen deisoh kei le mi khat mi ni chu cover jou lou chu. Akitah le vang chu mi jong sales person jong kitam jep in tin, item jong kisutam jep in tin. Hung pha nante. Epalol kei themkhat na gache be kit le hen kei lungdon na tah khat hi. Ipi jeh ham tile, chilang Tuibong langa jong hi me ahilou le von ma jouse kikim tho ahi na. Ipi jeh a Tuibong langa pat a na, New Bazar, Old Bazar lang hi na, mipi te hin von cho ahilou le me ho chona aga joh teitei jiu ham ti. I price u hi, i price u hi themkhat bui jep ahi chu. Thengtah a sei a. Eiho langa themkhat mantam jep hiu jep ji chu. Eiho chun abang khat vang chun tom ngai ta, imi a chu me ta la vang a hithei lou hi chu. Anei lou cha lou te dinga chu akiman man na lang kidel hi chu. Chule eiho langa hi kol mahajon len um lou. Mahajon hong retail traders ngen chu wholesaler um lou hi chu. Ti chu abuina. New Bazar langa khu le wholesaler tam hi chu. Kol mahajon hong khu na. Kei mudan kasei. Price differences hi ipi ti correction bol thei dem ti nang sei kit. Chi hi lamkai Chamber of Commerce um hi vana. Amahon pura hoitah in control leu vang chu. Hutile eiho langa kol mahajon ho hi um lou nati chu na, salesman ho um nati chu na. Kol mahajon ho hung lut theina dinga chu, chan itobanga initiative la thei dinga namu am nang sei kit thei. Chi hi kei jong kalungdong tho chu, hi chu hung nom lou jing u ham. Demand tam jep ji ham. Hi chong chu sei thu chu. Cited hi chu chong chu na, asei thu chu. Amaho lang chu e ham lou bia. Kisei sei le ki expose bang jeng bia. Amaho chu gamvah ho ga ti jeng ding khat hi jeng u chu. Na. Eiho langa kitah le kei no in um jing leu hi ding na. Achung chom a ba ba hung khen tau le. Ba ba demand u le, um lut ngam lou. Chi chu sei ding hi a na. Akhuti chi chu eini sei di jong ahi pon hi jong le. Ichan gei a na, akikhe dan price differences ho chu, iga sei thu ho na hin na. Chi market hi ichan gei a chi jom di ham ti nang sei kit thei. Chi market hi tu ta dia hi Kuki Inpi te Trade and Commerce Department gon dan a vang hi. Tu lha sung hi twice a week bol u te. A capital jong amaho pudoh hi na. Twice a week bol u tin, ahung kichai tin le thrice a week bol ti ham. Ti. Chi aim and objective pen hi mipi te kithopina ding ham ahilou le, langa hi market rate control na ding ham, MRP control na ding ham. Hi chong chu hi tho na. Ahivang rate hi ki control na nang hi le, i bazar tou ho affect kha dem na. Ani ho nau suboi kha dem. Chi chu sei kit na hi le, langa bazar tou hon jong alahna jat hung kibang mai thei na. Chung langa ho jong kibang mai thei, an che lou hi ngoi na. Akiha khina ding um pon. Chi chu nasei kit na hi le, ahung affect kha dem nati kit chu. Ipi nasei na ham. Chi chu kati dan chu da, hi langa hin daily hung kibol ta hen lang le. Na, for example. A mipi chu hi langa hung kinot not ta hen lang hi le. Bazar tou ho tong kha dem side effect um kha dem. Chi chu hi a hi le, ni he pang chi chu. Amo ne le cha, kihol na bui kha dem. Chi langa rate na chu mipin jong aga ju kit le, amo chu profit chang tho na lou ding. Chong chu idea khat tho na, ai tho. Chi langa mi ahung na lou dinga chu, chi money control na ding, ahilou le, a rate control na dinga chu, amo in jong an he su kit uva le, a beneficiary ding chu mipi mama hung kit. Hui tho tho na. Adi. Tun abana ni chi be pai kit tin. Tua hi, chi market hi thoi silo hung chi di ta chu. Akhutia hi le na. Future a na, MRP hi rate hoi chan a hung che thei ding a na mo. Ai a, thil hi MRP fix vang hung thei lou dia ji chu, akilahna hung sang thei na. Thil hi market rate hi fluctuate hung hi dia, khatvei le hung ha in, khatvei le hung nem dia. Ahivang chu akiman thei pen a vang chu bol teitei ding kiti. Kipa umin, Kuki Inpi One Day Market Trade and Commerce Department hon organize abolna uva hichan geiya mipi a ding pan nalah uva mipi nakithopi uva na, tuni kho a dinga hi mipi tampi in beneficiary ahilouleh mipi tampi in atonpi ding ahin. Tua kahet dinga chu potato ho, cabbage ho hi market rate na lampam a tou ho toh kikhe thou in na. Kipa um lheh jingin na phat man uta, DC na ho te neipi uva, ahilouleh nangho ki in che so na, mipi masanga nan pu uva nan seidoh jal in nachunga avelin kipa thu kahin sei in. Hiche market hi che jom jing hen lang, langa hi market value ahilouleh MRP rate hi chung langa chu hung kibang hen lang na. Hoiten system khat in kiche thei hen lang in vang chu. Eiho langa pat a jong bahar a sen a che tou ngai talou ding. Kipung na kilou le che mipi a dinga hung lolhinna hung ipin de ti hi nam mipi tianga kahin phondoh nom in tin. DC na ho te na phat man uta neipi jal in na chunga avelin kipa thu kahin sei. Kipa ume. Tuni kho a DC na ho sei, DC na ho ground report na in vat to, Kuki Inpi, TNC, ti di hon Trade and Commerce Department hon one day market organize abol u lai mun a hi me chom chom ho subsidize rate a pi ho i vat na ni nei tauvin, hiche DC na ho ground report ni jouse avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei.